Хас собо тахсан эфиргэ нэдиэлэ түмүгүн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө күнүнэн. Ахсынньы ый бастакы нэдиэлэтэ республикаҕа туох суолталаах буолбутун бүгүҥҥү биэрииттэн билсин. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр биһиги военкордарбыт үлэлииллэр. Кинилэр инники кирбиигэ сылдьар Саха сирин байыастарын кытта көрсөллөр. Сылдьар эбит буолнай хас биирдии деревня бартын билиэхтээххин, уже төбөҕөр уже карта уже сылдьар буолаай. Манан киирэр опаснай, онон сылдьар опаснай. Ил Дархан Айсен Николаев национальнай проектар тутуулара олоххо киириилэрин тула президент иһинэн сэбиэт мунньаҕар кытынна. Уус Алдан улууһун хороҕор муостааҕы дэлэтээччилэрэ бэйэ уотурбатынан ынахтарын аһатыахтара. Мүрү агро тэрилтэ сүөһү эбии аһылыгын оҥорор сыах тэриннэ. Атак бэйэм 101 сүөһүнү кыстатан туруорабын. Быйыл боруобалааммын, онтон уотурба мантан ылан уотурбалаан барыам сүөһүлэрбин. Ахсынньы ый үүнэн булчуттар баай байанайтан бэриһиннэрбиттэрин туттаран, эбии дохуот аахсаллар. Сыана выплата приказынан барар. Ол приказка была нормалардаах 1.1, 1.2, 1.3 дефект буллаах это кыра оспут. То максимум полтора тысячи был. А так киспит сыаната ортото буллаана алтаҥа тыһыынча төннүк. Саргылаах Саҥа дьыл бырааһынньыгын дьон долгуйа кэтэһэр. Ону тэҥэ Саха сиригэр кыһыҥҥы туризм сайдар. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр биһиги военкордарбыт Николай Бестинов уонна Петр Шестаков үлэлииллэр. Кинилэр инники кирбиигэ сылдьар биир дойдулаахтарбытын кытта көрсөллөр, ону таһынан байыастарга көмөнү тиэрдэр көмө пууҥҥа сылдьаллар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. 2022 сылтан саҕалаан анал байыаннай дьайыы кэмигэр саха саллааттарын кытта сибээс олохтоору республикабыт салалтата Донецкай уонна Луганскай хайысхаларынан тирэх пууннары арыйбыта. Бу манна үһүс сылларын уларыйа сылдьан Саха сириттэн кэлбит уолаттар массыынанан сылдьан күн ахсын саллааттарбытыгар баһыылка, ас-таҥас, техника илдьэн илиилэригэр туттараллар. Саха буойуттарын кытта быһаччы сибээһи тутан олороллор. Биһи хуопардар үһүөбүт үс суопар. Это основной икки хуопар. Иккили буоламмыт икки направлениенан үлэлиибит. Уолаттарга тэһибэстэһэн бараммыт ол хайдаҕай туоҕуттан хайаммыт ол биирдэ киирэбит онно ол туохха деревнялаҕа эҥин холобур көтөһөйдөр буола киирмэҥ диэннэр этэллэр кэлимэҥ диэннэр мээлэр буолар. Саха сириттэн кэлбит баһыылкалар тута ыскылаакка киирэллэр, барыта нүөмэрдэнэн мунньуллар. Дьэ ол кэннэ уолаттары кытта сибээс олохтоон, бэрэбиэркэлээн баран биирдэ тарҕатыллар. Нэдиэлэ аайы иһэ холоон эттэххэ где-то бионнуу 60 адресатын кэлээччи. Кэлэр дии. Ону хайдах барта учуоттанар булай манна хуруллар дии? Барта учуоттанар компьютеризация бар. Ким хас дьыла тиэрдибитэ харската отчуота барта киирэтэр. Тиэрдибиттэрэ. Хайдах тиэрдэллэрий? Хайдах тиэрдэхтэринэ түгэни тиэри? Бу кэлэн маннык бастаан направлениеларын арааттаан биһэбит. Бу холоро Запорожское направление, бу Донецкое направление, ол Луганскайга барыктаах баһылкалар сыталлар. Маннык направление поддоннарын ултаан биһэбит. Онтон холобура Запорожье жиги бара булактарына кэлэннэр уолаттар хопордар хата барар уолаттар быыска барар уолаттар бээлэрэ зондуллар, обзвонкалыыллар. Эбээскэ тахха уолаттар кэннэр ылаллар. Тиийэн тиэрдэллэр. Хааска түһэрэллэр, онтон миэхэ кэлэннэр манна тириттибиттэн биллэрэннэр компьютерга киллэрэн суруйабын бу чыгылаа бу киһи тириттэ маннык киһиэхэ диэн. Тирэх пуун үлэтэ сарсыарда алта чаастан саҕаланар. Ортотунан күҥҥэ уонча саллаакка тиийэллэр. Дрон, миинэ, снаряд да баар сирдэринэн чаҕыйбакка сылдьан үлэлииллэр. Курскай түтүөр особо дроноопасный. Ол иһин биһиэхэ бу руководствобут дрон детектор булаат снабжайдаабыта. Уонна бу РЭП радиоэлектронная борьба биэрбиттэрэ. Онно установкалаабыппыт. Манан бу дрон кэллэҕинэ уже көрдөрөр ырыппытын холбуубут. Онно уже ото сыа түһүөхтээх диэн. Вот үлэбит, конечно, бэйэтэ тонкостардаах, конечно, биир опасностардаах. Но биһиэрэ уонна тыыл көмөлөстөҕүнэ эрэ бу сэрии механабар кыайыы кэлиэ диэн. Бэйэ күҥҥэ 700 биэһинин километр айанныыбыт. Маамай боростуойбут. Этэргэ ол же киирэр Курскайбыт, Белгород да киирэр, онно граница туорааһына, Украина төттөрү киирэбит. Сылдьар эбит буолнай хас биирдии деревня бартын билиэхтээххин, уже төбөҕөр уже карта уже сылдьар былаан. Манан киирэр опаснай, онон сылдьар опаснай. Ата бэйэ көрдүүр дрон опаснай сирдэр. Ол иһин оттон барын өйгө хатыы сылдьаҕын. Онно главное оттон уотабыт посылкабын тутуохтарын наада. Суолба хорукпут буолла. Аҕыйах хонуктааҕыта Курскай обласка өссө биир Саха сирин тирэх пууна үлэлээн саҕалаата. Ити курдук, туохтан да толлубакка, тирэх пуун үлэһиттэрэ кыайыыны уһанса, сүүрэ-көтө, тыһыынчанан километры айанныы сылдьаллар. Николай Бестинов, Петр Шестаков, Курская область. Онтон Саха сирэ эһиил Докучаевскайга өссө уонтан тахса эбийиэги чөлүгэр түһэриэ. Быйыл 65 эбийиэктэн түөрдэн биэһин өрөмүөннээтилэр. Олор истэригэр олорор дьиэ-уот, суол-иис административнай тутуулар бааллар. Эһиил былаан бырайыагар сөп түбэһиннэрэн инженернай ситими, суолу-ииһи, пааматынньыктары үөрэх эбийиэктэрин уонна куорат пааркатын саҥардыахтара. Ону тэҥэ ыччат уонна IT-киини тэрийиэхтэрэ, Докучаевскай олохтоохторо этэҥҥэ олороллорун туһугар кыаллары барытын оҥоруохпут диэн Ил Дархан Айсен Николаев эттэ. Санаттахха, Саха сирэ Кировскайы кытары ыкса сибээһи олохтоон бөһонтон тахса эбийиэги саҥардан оҥорбута. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин социальнай мэктиэлэрин кэҥэтэр саҥа сокуон олоххо киирдэ. Ол эбэтэр 10 мөлүйүөҥҥэ диэри сууммалаах кредит эбэһээтилистибэтин толорууну тохтотуохтарын сөп. Сокуон быйыл ахсынньы маҥнайгы күнүттэн биир сыллаах сулууспа хантыраагын түһэрсибит иэстээх дьоҥҥо сыһыаннаах. Өйөбүл миэрэтин ыларга сайабылыанньа уонна хантыраак сөбүлэҥэ ирдэнэр. Бу федеральнай сокуон сүрүн ис хоһооно буолар гражданин ахсынньы ыйын бастакы күнүттэн аны байыаннай дьайыыга кыттар сылтан контракт түһэрсэр түгэнигэр кини эбэтэр кини кэргэнэ 10 миллиоҥҥа диэри иэстэрэ сотуллар. Бу сокуон ирдэбилэ буолар бастатан туран 10 миллиоҥҥа диэри кредит, займ, ипотека иэстэрэ сотуллар. Бу иэс ахсынньы ыйын бастакы күнүгэр диэри суут урааҕынан олохтоммут буолуохтаах. Дьарыктаах буолуу сулууспата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр үлэнэн хааччыйыыга ураты болҕомтону уурар. Бу сылга дьарыктаах буолуу киинигэр үлэ көрдөөн 125 анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылааҕа уонна 242 чугас дьоно кэллилэр. Мантан 200-тэн тахса киһи дьарыктаах буолла. Маны таһынан үлэ миэстэтин куоталааһын сокуонугар олоҕуран анал байыаннай дьайыы 600-тэн тахса кыттыылааҕа уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэнэ үлэлии сылдьар. Сэтинньи бүтэһик чыһыларыттан ахсынньы ый уонугар диэри бу инбэлииттэр декадаларын чэрчитинэн дьарыктаах буолуу кииннэринэн 130-тан тахса араас тэрээһин ыытыллыаҕа. Бүгүн дойдуну көмүскээччилэр Защитники Отечества Государственнай фонда аһаҕас аан тэрийиитигэр дьарыктаах буолуу сулууспатын үлэһиттэрэ эмиэ активнай кыттыыны ылыахтара, үлэ буларга көмөлөһүөхтэрэ. Кыайыыга бары бииргэ патриотическай форум чэрчитинэн эдэр дьоҥҥо тематическай лекциялары аахтылар. Чуолаан Афганистантан сэбиэскэй аармыйаны таһаарыы историятыттан кэпсээтилэр. Маны тэҥэ тэрээһиҥҥэ хаххалыыр сиэккэлэри, браслеттары баайыыга уонна блиндажнай чүмэчилэри оҥорууга маастар-класстары тэрийдилэр. Итиннэ фестиваль чэрчитинэн анал байыаннай дьайыы икки кыттыылааҕын өлбүттэрин кэннэ Эр санаа уордьанынан наҕараадалаатылар. Билигин биһиэхэ мастер-класстар ыытыллыахтара маскировочнай сетка өрүүтүгэр блиндажнай чөмөчө оҥотторуохпут. Ону таһынан браслет выживания диэн, ол эбэтэр бу олус туһалаах браслет өрөргө үөрэтээри олоробут. Онтон барытын бэлэмнээтибит. Билигин биэһинниинэн икки потогу үөрэтиэхтээхпит, ол эбэтэр 100 оҕону. Таатта улууһун дьоно анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан нэһилиэнньэттэн ас-үөл, таҥас-сап хомуйан ыыталлар. Нэһилиэктэр, тэрилтэлэр, урбаанньыттар итиэннэ биирдиилээн дьон бу көмө аахсыйаҕа көхтөөхтүк кыттан ас-үөл, сылаас таҥас хомулунна. Сиһилии бу туһунан биир идэлээҕим Жанна Бурмистрова кэпсиир. Ыйтан ордук кэм устата нэһилиэктэртэн дьонтон киирбит аһы-үөлү сааһылыыр, барытын наардыыр күҥҥэ биллэриини истэн элбэх киһи көмөҕө кэллэ. Хас биирдии дьааһыкка ас арааһыттан тэҥ гына үллэрэн, төһө батарынан кичэллик уган, уолаттарбыт дойдуларын аһан тутан төһө эрэ үөрэллэр диэн санаанан кынаттанан тигинэ сүлэ барда. Үтүмэн киһи кыттыгастаах акцияҕа баай астар ыыһаммыт этинэн көмөлөстүлэр. Социальнай харысхал салалтатын үлэһиттэрэ Кэнчээри уһуйаан, Алампа аатынан оскуола коллективтэрэ ис үөрэтин, отону, эти бэлэмнииргэ сүрүн күүс буоллулар. Ас сүүрбэ ол дьаһык буолла. Уонна таҥас-сап бу эмиэ набор курдук оҥордубут. Хас биирдии туохха оҕоҕо тигистин диэммит. Манна таҥас-сап баар, уонна эмп баар. Эмп набор оҥордубут. Аха, уонна итии таҥастары хомуйаммыт нэһилиэнньэттэн хас биирдии нэһилиэнньэ барыта киллэрдилэр. Өрүү өйүүр урбаанньыт Татьяна Найнохова лааппытын таҥаһынан Харыстаана истэнньэҥнэр бөлөхтөрө мөһөөччүк тигэн биэрэн, ону кыргыттар сылаас таҥаһынан толорон, аҕа дьоммут хас биирдиитин бэрийэн харыстыыр тылынан ботугуруу алҕаан өрүһүлүү мустулар. Маны тэҥэ нэһилиэктэртэн кэлбит харыстыыр сеткалар, Хатаска айанныахтаах 25 кул собо, тус баһыылкалар контейнерга кыстаннылар. Бу малбыт тиийэн онтон биһи оҕолорбутугар дьоммутугар күүс-көмө харысхал буоллун диэн баҕа санаалаахпыт дойдуларын аһа мала-сала тиийэн харысхаллара тиийэн манна төрөппүттэрин оҥорбут харысхаллара бааллар онтулары күүс-көмө бары этэҥҥэ кыайыы кыайыы тутулаах эргиллэн кэлиннэр диэн баҕа санаалаахпыт. Бүгүн Бэстээххэ тиийбит малы-салы, күүс-сэниэ киллэрэр дойду аһын, бар дьон алгыһын Николай Мочкин уталыппакка уолаттарбытыгар тиэрдэрдии уһун айаҥҥа турунуоҕа. Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Кылгас тохтобул кэннэ биэрэбитин салҕыахпыт. Эһиги нэдиэлэ түмүгүн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Бар дьону долгуттар үбү-харчыны тыырар биир сүрүн боппуруос эһиилги уонна кэлэр 2 хүрбалта хүрбэһэтте сыллар судаарыстыбаннай бүддьүөтүн туһунан сокуон барылын ылыныы буолар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха сирин эһиилги бүддьүөтэ бигэргэммит эбит буоллаҕына, бу күннэргэ дойду президенэ Владимир Путин 2025 2027 сылларга федеральнай бюджет барылын бигэргэттэ. Сокуоҥҥа суруллубутунан бюджет дохуоттаах чааһа 4 триллионтан тахса холкуобайга тэҥнэһиэ. Бу быйылгы сылы кытта тэҥнээтэххэ 11 аҥаар бырыһыанынан үрдүк. Онтон ороскуот 4,1 триллиоҥҥа тиийэр дүө, маны тэҥэ социальнай хайысхаҕа кэлэр сылга 7 триллион кэриҥэ үбү көрдүлэр. Онтон Уһук Илин экономика сайдар тэтимин оннунан хаалларыа диэн дойду президенигэр Уһун Илин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев иһитиннэрдэ. Уһук Илиҥҥи уокурук Владимир Путин соруктарын кэмигэр толорон иһэрин бэлиэтээтэ. Маннык тэтими ыһыктыбакка салгыы үлэлииргэ эттэ, маны тэҥэ эһиилги Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа бэлэмнэнии бара турарын иһитиннэрдэ. Онно бары ыытыллар үлэ туһунан дойду президенигэр отчуттуохтара. Национальнай проектар тутуулара олоххо киириилэрин тула президент иһинэн Сэбиэт мунньаҕар Ил Дархан кытынна. Айсен Николаев Саха сирэ туруоруллубут соруктары ситиһэргэ Россияҕа бастыҥнар ортолоругар киирсэрин бэлиэтээтэ. Ол курдук дойду үрдүнэн доруобуйа харыстабылыгар биир тыһыынчаттан тахса поликлиника тутуллубут. 174 тыһыынча медицина оборудованиета ылыллыбыт итиэннэ тыа сиригэр 10 тыһыынча кэриҥэ биэлсэр-акушер пууннара арыллыбыттар. Онтон демография барылынан уһуйааннарга 200 тыһыынчаттан тахса миэстэ тахсыбыт уонна балтараа тыһыынчаттан тахса уһуйаан тутуллан үлэҕэ киирбит. Маны тэҥэ мунньахха үөрэх салаатыгар 2019 сылтан барыта балтараа тыһыынча кэриҥэ саҥа оскуола тутуллубутун иһитиннэрдилэр. Онтон Саха сиригэр музыка үрдүкү оскуолатын саҥа дьиэтин тутуутугар федеральнай бүддьүөттэн балтараа миллиард солкуобай тыырыллыа. Владимир Путин сорудаҕынан тустаах эбийиэги тутуу 2026 сыл бүтүөр диэри түмүктэниэхтээх. Санаттахха, оскуола саҥа комплексын иэнэ 9,5 тыһыынча квадратнай метрэ буолара сабаҕаланар, манна 205 оҕо үөрэнэр корпуһа, 105 миэстэлээх интернат, кэнсиэртиир саала, библиотека, Саҥаны устар студия, фонотека кабинеттара, спортивнай уонна оонньуур балаһааккалар киирсэллэр. Билигин сыл бүтүүтэ тутуу балаһааккаларыгар түмүктүүр күргүөмнээх үлэ барар. Тутуу министрэ Виктор Романов Сунтаар улууһугар тутулла турар быйыл үлэҕэ киириэхтээх эбийиэктэри көрдө. Бу туһунан сиһилии биир идэлээҕим Ньургуйаана Харчасова кэпсиир. Сунтаар улууһугар бүгүҥҥү күҥҥэ барыта 13 социальнай эбийиэк тутулла турар. Мантан тоҕуһа федеральнай программаннан. Быйыл үлэҕэ киириэхтээх дьиэлэр тутууларын туругун, хаачыстыбатын көрүүгэ анал рабочай бөлөх үлэлээтэ. Бастаан утаа Элгээйигэ национальнай бырайыагынан тутулла турар врачебнай амбулаторияны көрдүлэр. На объекте работают сейчас 33 человека разных специальностей, от отделочников, монтажников, металлоконструкций и вентиляции. Сейчас подключается еще бригада слаботочников. Стараемся до конца года объект запустить. Аны Кириэстээх нэһилиэгэр тиийэн кэллэххэ эмиэ национальнай бырайыагынан култуура дьиэтин баараҕай тутуута бара турар. Оттон бу эбийиэк былаан быһыытынан бастакы уочараттаах тутуута быйыл түмүктэниэхтээх. Тутуу эйгэтигэр быйылгы дьыл уустуктардаах, ол курдук матырыйаал кэмигэр кэлбэккэ, онтон да атын кэккэ биричиинэлэртэн сорох эбийиэктэр кэмигэр киирбэт кутталлаахтар, ол эрээри тутааччылар кыахтарын толору туһанан түмүктүүр үлэлэри ыыталлар. Маннык ылан көрдөххүнэ, аҕа тахха бырыһыан бэлэм турар бу объект. Билим көрөгү курдук онтон ис отделката түмүктэнэн эрэр. Краската хаалла, косметическай ремонта. Уонна онтон Суяһына тараһына буллаачы. Улуус киинигэр тутулла турар тыа сиригэр ураты бассейн тутуута дьэ силигин ситэн иһэр. Билигин манна биэһуонтан тахса киһи үлэлиир. Кинилэргэ көмө быһыытынан бу күннэргэ устудьуоннар күргүөмнээх субуотунньукка тахсыахтара. 28 декабря биһиги үлэбитин туттарардыы былааннанабыт. Барытын бүтэрэр. Неделя нараат түөр объекпыт иһин сылааһын ылла диэххэ наада. Үлүһүнтэн отделка үлэтэ хаҥа барда диэххэ наада. Оттон хаарбах туруктаах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программаннан быйыл үс дьиэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Олортон саамай ситэн-хотон турар эбийиэгинэн олохтоох Дабаан строй тутан таһаарбыт дьиэтэ буолар. Дьиэ туруга бүгүн күҥҥэ олус үрдүк. Сыл бүтүһэр диэри күлүс туттарыллыа диэн эрэллээхпит. Уопсайынан республика үрдүнэн ылан көрөр буоллахына, 2019 сылтан республика үрдүнэн бу күҥҥэ 287 дьиэ үлэҕэ киирдэ. Улууска хаста эбийиэги туппут Главстрой комплекс тэрилтэ быйыл икки тутууну тэҥинэн ыытар. Элбэх квартиралаах дьиэ уонна үөрэх систиэмэтигэр олус наадалаах лицей саҥа эбийиэгэ. Манна тутааччылар кыһыҥҥы кэмҥэ үлэни тохтоппокко автономнай хочуолу туруоран ис үлэтигэр киириэхтэрэ. Оскуолаҕа ыллаҕына билэргит курдук иһиригэр температурата проектнай температура ылбакка проблема үөскээбитэ. Ону тити араастаан быһааран техническэй решениелары оҥорон шпальный клетиин туруоран үлэлэһэ сатаан бастакы блогугар, А блогар буллаҕына бастакы этээскэ таххан турар. Онон ити Министерство просвещения кытта биһиги ити Министерство образования үлэлэһэннэр ити оскуола бүтэн үлэҕэ киириэхтээх. Бу курдук быйыл Сунтаарга хаһааҥҥытааҕар да элбэх тутуу үлэтэ барар. Барыта этэҥҥэ түмүктэннин. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Күнтэн күн Саха сирэ. Маны таһынан Дьокуускай таһынааҕы Марха бөһүөлэккэ социальнай тутуу барар, итинтэн иккитэ үөрэх салаатыгар ыытыллар. Ол курдук кадеттарга интернат дьиэ, онтон Марха бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар эбии корпус тутуллар. Тутуу хаамытын биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Ийэ дойдуну араҥаччылааһын кыайыгас-хотугас сатабыллаах буолуу кадет оскуолатыгар ити өйдөбүллэргэ олоҕуран үөрэх салҕанар. Сотору аны саҥа интернат дьиэҕэ көһүөхтэрэ. 120 миэстэлээх сырдык таас тутууга оҕолор кэҥэс хосторго олоруохтара. Билигин 45 киһи түбүгүрэ сылдьар уонна Саҥа дьыл саҕана хайаан да бүтэриэхпит диэн эрэннэрэллэр. Билигин фасадная работа оҥоһулла сылдьар, внутренние инженерные сети оҥоһулла сылдьар. Уонна иһинээҕи оттон отделкатын үлэтин оҥоһулла сылдьар. Материаллара эм барыта баар. Манна оттон туох дьон кыратык тиийбэт, онугатын ол ити ол Дмитрий Дмитриевич эттэ, күүһүрдэн биэрин диэтэ. Саргылаах Саҥа дьылы көрсө бэлиэ түгэн үөрдүөҕэ диэн Марха бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар бүк эрэнэллэр. Оскуола салҕанан бүттэҕинэ оҕолор бары биир сменаҕа үөрэниэхтэрэ, техническэй үөрэхтээһин күүһүрүөҕэ, медицина кылаастарын арыйыахтара. Эбии саҥа корпуска бу иккис этээһинэн билиҥҥи оскуолаттан быһа киирэҕин, манна билин тоҕуһуонтан тахса киһи үс этээһинэн арахсан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Эбии корпуска хайыы-үйэ остуоллары, паарталары, ыскааптары таҥан туруораллар, атын хосторго кырааскалыыллар, маҥхаталлар. Манна химия, физика, биология уруоктарыгар уопут оҥорор лабораториялары урукку актовай саалаттан үс бүк киэҥ түмсэр сири оҥорбуттар. Онтон кухнялаах 100 миэстэлээх остолобуой бастакы этээскэ баар. Кыргыттарга аналлаах домоводство, иистэнэр хос, ас буһарар хосторо, уолаттарга маһынан уһунарга мастерскойдар баар буолаллар. Иккис дополнительный спортзал баар буолар. Ону таһынан буоллаҕына таһырдьа площадкалар тутулуннулар. Футбольное поле отдельно, баскетбольное поле, уонна туох беговой дорожка уонна детская площадка оҥоһулунна. Марха бөһүөлэгэ кэлин биллэ кэҥээтэ. Уһаайба быстаран дьон дьиэ-уот оҥостон олохсуйар. Бөһүөлэккэ икки улахан таас тутуу болдьоҕор силигэ ситэрэ, онон кытаанахтык хонтуруолланар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Марха, Дьокуускай. Мин Сахам сирэ Хүрбэбири сүүйэҕэ республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһын программа иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгэр элбэх хайысхалаах культура киинин үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Дьоро түгэнтэн Гульнара Мосова сырдатар. Алтан нэһилиэгин олохтоохторо өр сылларга ыраҥ устубут баҕа санаалара олоххо киирэн, нэһилиэккэ элбэх хайысхалаах култуура киинэ норуот күүһүнэн тутуллан, аанын тэлэччи аста. Мэҥэ Хаҥаласка улуус олохтоохторун уонна дьаһалтатын көҕүлээһиннэринэн 1999 сыллаахтан үтүө дьыала хамсааһын саҕаламмыта. 1999 сыллаахха оччотооҕу улуус баһылыга Георгий Михайлович Артемьев бар дьонун туруоран улуус 70 сылыгар 70 объегы тутуохха диэн бачыыбын өйөөн улахан норуот хамсааһына тахсыбыта. Ону биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев тирэх оҥостон, салгыы тыын биэрэн, күн бүгүн бу хамсааһын 105 сылын бэлиэтээһин биир эмиэ үтүө түгэнэ буолла. Республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһын быйыл 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Алтан нэһилиэгэр ыраахтан-чугастан улуус бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн ыалдьыттаатылар. Үтүө дьыала хамсааһын аан маҥнай Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан саҕаланан, тирэх ылан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үгүс баараҕай тутуулар үлэҕэ киирбиттэрэ. Үтүө дьыала тохтообот. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бу үтүө дьыала хамсааһыны эмиэ нэһилиэнньэ баччымын өйүүр буолан бу программа тохтообокко өссө хаҥа тэтимнээхтик хаҥа көрүүнэн өссө салгыы баран иһэр. Саҥа култуура киинэ 2018 сыллаахтан тутуута саҕаланан, күн бүгүн силигин ситэн үлэҕэ киирдэ. 105 миэстэлээх кэнсиэртиир саалалаах элбэх хайысхалаах култуура киинин стройкомплекс сервис тэрилтэ ситэрэн-хоторон үлэтин түмүктээтэ. Манна эбии нэһилиэк дьаһалтата итиэннэ библиотека кииннэнэн үлэлиэхтэрэ. Быйылгы контракпытыгар биһиэхэ спец үлэлэр уонна отделка үлэлэрэ бааллар этэ, благоустройство үлэтэ. Нэһилиэк олохтоохторо өр сылларга култуура киинэ суох буолан успуорт саалатыгар кииннэнэн култуурунай-маассабай тэрээһиннэри ыыталлара. 2010 сыллаахтан биһиэхэ биһи кулууба суох олорбуппут. Спорт залга буолар этэ куруутун тэрээһиннэрбит, культура эстафетата буоллун, онно-манна кыбыллан, онно-манна дьарыктанар этибит. Биһиги общественнай тэрилтэлэрбит, куруһуоктарбыт дьарыктанар хостонулар уонна нэһилиэкпит оҕото, ыччата бары манна кэлэн сынньаналлар диэммит сүрдээҕин үөрэбит. Саҥа култуура киинигэр үгүс талааннаах ыччат үүнэн сайдан араас тэрээһиннэр, кэнсиэртэр саҥа уораҕайга дьиэрэйэ туруохтара. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Алтан. Кылгас тохтобул кэннэ биэрэбитин салгыахпыт арахсыман. Республика сонунун түмэн кэпсиир сырдатар биэрини салгыыбын. Дойду үрдүнэн тыа сирин өйөөһүн сайыннарыы салҕанар. Ол курдук Россия бырабыыталыстыбата тыа сирин олохтоохторугар үс бырыһыаннаах ипотека программатыгар эбии 5 миллиард солкуобай угуоҕа. Бу харчы бүтэһик сылларга ылыллыбыт 160 тыһыынча кредиккэ барыаҕа. Бу туһунан вице-премьер Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Санаттахха, чэпчэтиилээх ипотека дойду үрдүнэн 2020 сылтан үлэлиир. Программаҕа идэтиттэн тутулуга суох тыа сиригэр олорор дьон кыттар кыахтаах, маныаха сүрүн условия үлэлээх тыа сирин олохтооҕо буолуохтаах. Кэлэр 2025 сыллааҕы тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар Саха сирин бастакы ылыллыбыт бүддьүөтэ аан бастакытын 15 миллиард солкуобайынан тахсыбыт. Ити туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Манна араас хамыыһыйаларынан улахан дьоһуннаах үлэ барбыт. Республика тыатын хаһаайыстыбата судаарыстыбаттан өрүү өйөнөрүн көрдөрдүбүт диэн Ил Дархан эттэ. Салгыы эһиги болҕомтоҕутугар тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Николай Афанасьевы кытта интервью таһаарабыт. Министри солбуйааччылыын кэпсэтиигэ сүрүннээн сүөһүнү иитии салаатын таарыйдыбыт. Республикаҕа хаһан баар проблемалар элбэхтэр. Оконон бары ситиһиилэр эмиэ бааллар. Олор ити билигин саҥа технология тутуһан биирдиин ахтан үүтү ыһын, сүөһүнү төлөһүтүү боппуруостарыгар биһи наукабытын кытта күүстээх үлэ бара турар. Ол курдук холобур билигин биирдиин ахтан элбэх лозуна суох холобур ити бөртө хаһаайыстыба 4 тыһыынча тонна 4 тыһыынчаны биирдиин ахтан это туохха бу соторутааҕыта тэриллибит Ил Тосхол диэн Сунтаарга баар тэрилтэ 4 тыһыынчаттан тахханы это биирдиин аҕыттан литрини так туохтар Кириэстээх хаһаайыстыба Бүлүү Ампаардааҕа Тыымпы бу хаһаайыстыбалар Болугур бу Илгэ хаһаайыстыба Амма хаһаайыстыбалара биирдиин ахтан ыаһыны үрдээх күүскэ улаатыннардылар. Ити буоллаҕына биллэн турар кормопроизводство боппуруоһа. Сүөһүн үчүгэйдик аһатаҕын, төһөттөн төһөннө үчүгэйдик генетическэй үлэтин селекционно-племенной үлэни ыытаҕын даҕаны сүөһү продукция элбиир. Сүөһү туох да буруйа суох, биһиги бэйэбит халайааччылар, тэрилтэлээх дьоннор, собственниктар Бу сүөһүттэн ылар продукцияны үрдэтэргэ Саха Республикатын научнай центрын кытта уруккаттан да үлэлиибит, билигин да үлэлиибит, перспективнай былааннардаахпыт. Манна внедрениеҕа уонна олоххо киллэриигэ элбэх үлэлэр бара тураллар. Манна сүөһү иитиитэ буолбакка сылгыга эмиэ Хаҥалас улууһугар Дьөһөгөй бааһынай хаһаайыстыба 2 тыһыынчаттан тахха сылгылаах. Олор бу элбэх биир хаһаайыстыба улахан көрдөрүү буолар. О кини буоллаах холобур уже наука өттүттэн үлэлэһэн билигин сылгыны үөрдээн иитии бары технологиятын барытын тутуһан үлэни ыыта сылдьар науканы кытта. Онон ити туох барыта кыаллар тэрээһин өттүн үчүгэйдик кыайдахха күчүмэҕэйдэри барытын туорар үлэҕэ. Быйылгы үүт туттарыытын холотохтуур буоллахха 61 тыһыынча тонна таҕыстыбыт. Сдачата ол аата былырыыҥҥыны кытта тэҥ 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 тэҥэ. Былырыын эмиэ 61-62 тыһыынча үүт тонна туттарыллыбыта. Соҕотуопкаҕа быйыл эмиэ оннук. Уонна онтон үүт сыаната үрдээбитэ соҕотуопка сыаната онон билигин өссө бу кэлин Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев поручениетынан эбии квота бэрилиннэ. Улуустарга тоҕо этэх улуустар былааннарын толорон кэстилэр. Улахан улуустар. Дьокуускай куорат, Хаҥалас улууһа, Сунтаар улууһа, значит, Амма, Чурапчы, Бүлүү курдук улуустар, Горнай бу улуустар былааннарын толорон кэспиттэр. Онон итиннэ 6 тыһыынча тонна курдук үүтү эбии квотата берилиннэ, үбэ харчыта көрүлүннэ. Бу күннэргэ харчыта тиийэ, онон дьоннорбут ол харчыланар хаҥа дьылгылы улуустар тиэрдиэхтээхтэр. Ити билигин кэлэр сылга биһи улуустарга полномочияны биэрэн эрэбит. Вот ол полномочия биэрээһин эмиэ ол ким эрэ баҕа санаата буолбатах. Улуустар кэлимсэтик биир улууһунан олороннор улуустарын иһигэр сүөһүнү аһы элбэтэргэ былааннаахтар. Ол былааннарыгар эбии биһиги иһигэр холу биһи үөһэттэн буккуспакка кинилэр бэйэлэрэ үүккэ дуу, төбөҕө дуу биэрэллэрин онно иһигэр кинилэр үчүгэйдик билэллэр бу. Онтугун бэйэлэрэ баһарыахтаахтар. Ити биирэ иккиһинэн буоллаҕына тугу кыра кыамталаах хотоннору туталларыгар, кани базары туталларыгар сайылык биэрэллэр туталларыгар биһи эмиэ харчы көрүөхтээхпит кинилэргэ. Ол харчы биэрдэхпитинэ кинилэр били биһигиттэн тутулуга суох, манна да кэпсэтии барар, барытын Дьокуускайтан баһарыллыбакка кыра кыамталаах хотоннорун бэйэлэрэ туттар кыахтаахтар, кыра бааһынай хаһаайыстыбалар ол тэрээһиннэрин бэйэлэрэ ыытыахтара. Хөп онон буоллаҕына ити ити тэрээһин бардаҕына бэһнавар туох иһин биир миэстэтигэр күүскэ барыахтаах ол бардаҕына биһиэттибититтэн бастакан туран мэһэйдии оһохпутуна иккиһинэн буоллаҕына көмөлөһөр механизмнар бары бииргэ тобулуохтаахпыт улуустарбытын кытта. Уус Алдан улууһун хороҕор муостааҕы дэлэтээччилэрэ бэйэ уотурбатынан ынахтарын аһатыахтара. Ол курдук Мүрү агро тэрилтэ сүөһү эбии аһылыгын оҥорор сыахтариннэ. Сыах үлэтин хаһан саҕалыы биир идэлээҕи Майал Молокотин салгыыр. Улууска Мүрү агро диэн тэрилтэ үлэлээбитэ үһүс сылыгар барда. Эрдэ хортуоска сиэмэ үүннэриинэн биллэр этэ. Онуоха улуус дьаһалтата сайдан эрэр тэрилтэни өйөөн, үп көрөн, Айуран Березкин саҥа сыах туттан, Новосибирскайтан кэлбит оборудованиеларын тургута сылдьар. Уотурба сүрүннээн түс састааптан оҥоһуллар, эбиэһэ уонна сэлиэһинэйэ бэйэбит улууспутугар үүннэриллибиттэр. Это процесс работы комбикормга буланы именно компоненттары буккуйааһын диэн буолар. Ол в основном эбиэс уонна сэлиэһинэй буолар. Эбиэспит сэлиэһинэй бит булана маннааҕылар Уус Алдан киэнэ барыта бэйэбит бэйэбит суруйуобутун оҥоллор диэхтэрин наада. А так оттон, конечно, витаминнэрэ, жмых, рапсовый диэннэрэ, подсолнечнига им барыта соҕурууттан кэлэр. Соҕурууттан хакаастан алтарын олоробут. Тууспутун орто Кэмпэндээйиттэн олоробут. Айураан тэрилтэтигэр сүөһүгэ сыстыгас, олохтоох уолаттары ылан үлэлэтэ сылдьара хайҕаллаах. А так бэйэм 21 сүөһүнү кыстатан туруорабын. Быйыл боруобалааммын, онтон уотурба мантан ылан уотурбалаан көрүөм сүөһүлэрбин. Урукку дьылларга наар отунан кыралык уотурбалыыр этим. Так тупсалларыны үүттэр эйинэл биирини диэн эрэл баар. Бэйэбитигэр маннык хобуот аһыллыбыта оһобой булай. Чугастыы онно манна ыраахтан аҕалтарбаха мантан бэйэтиттэн чугастыы атлаһыа этибит. Уотурбаны оҕоруу бырасыыһа хас эмэ кэрдиистээх, ол курдук маҥнай пылесоһунан оботторор кэриэтэ сүрүн ингредиеннэрин бытарытар аппараакка бырахтараллар. Онно үлтүрүтэ түһэн баран булкуйар иһиккэ тиэрдэллэр, үчүгэйдик буккуллубутун кэннэ гранула оҥорор оборудованиеҕа бырахтараллар. Грануляторга бараҕа. Ол гранулятор бу дьэ кириэстээн таһааран кыракый гранула курдук оҥортуур, комбикорм гранулатын. Ол кэннэ дьэ бу уһун транспортерунан баран Сойон тиийэн ол туттар түһэр. Иһиппитигэр тиийэн түһэр. Бэйэбит оттон маһынан иһит оҥорбуппут. Ол ол онно дьэ хайыыбыт. Сойутабыт уонна онно дьэ кууллуубут. Күн бүгүн сыах боруобалыыр баартыйалара оҥортуур, итиэннэ хороҕор муостаах сииригэр уотурба сөп түбэһэрин чопчулуурга анал экспертизаҕа киллэрбиттэр. Чинчийии улуустааҕы бэтэринэриийэ сулууспатын лабораториятыгар ыытыллар. Оннук граммыйаан бараммыт бу дистиллированный вода куттубут уонна биир сутка туруорабыт. Биһи кинини көрөбүт кислотноска, нитрит, нитрат, тымытыды уонна тууска. Уонна кини туохха аһыллар? Микология аһыллар. 10 күн турар. Холобура ирдэбилгэ хоруйдуур былааны бу комбикорммут хайдах буолуохтаах? Нитраты 500 миллиграмм на килограммтан кыра буолуохтаах. Нитриты 10 миллиграмм на килограммтан кыра буолуохтаах. Микроскопические грибы көстүө суохтаах, олото ыраас буолуохтаах. Уонна кислотность 5-тэн кыра буолуохтаах. Боруобаҕа киирбит сиэмэлэр, уотурбалар түмүктэрэ этэҥҥэ эрэ буоллар, сыах соторунан аанын тэлэччи арыйыа, оччоҕуна улууспутугар ынах сүөһүнү дэлитээччилэр бэйэ сиригэр оҥоһуллубут уотурбаны атыылаһыахтара. Алян Молокотин, Петр Огунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ күнтэн күн. Онтон Ньурба улууһугар икки саҥа сылгы базатын тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Саҥа базалары Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтэ муус устартан туттаран саҕалаабыта. Кыстыгы көрсө сылаас, ыраас, сырдык базалар үлэлэрин сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Маалыкай мундукутугар өссө Союз саҕаттан сылгы базата баар урукку тутуу эргэрэн саҥардыы үлэтин ирдээбитэ быданнаата. Бэлиэтээн эттэххэ, Ыстапаан Баһылайап аатынан сылгы собуота аҕыйах сыллааҕыта Саха ынаҕа хааһына тэрилтэтигэр көспүтэ. Саҥа хаһаайын тэрилтэни чөлүгэр түһэриини материальнай-техническэй базатын хаҥатыыны тута саҕалаабыта. Билигин Мондукуга саҥа база тутуллан, сылгыһыттар үлэлииллэригэр да судургу буолла. Манна билигин сүүсчэ төбө сыспай сиэллээҕи тутан тураллар. Биир киһиэхэ һылгыһыкка биэһэн һылгы диэн. А так билин иккибит, а так көмө һылгыһыттаах отунна биир. Хайын өттү ас сүүрдэбин, кыһын өттүгэр бу һылгыһыттыыбын. Дуолукаан диэн Хатыы нэһилиэгин анараатыгар баар сылгы баазатыгар эмиэ саҥа сылгыһыттар дьиэлэрэ дэндэйдэ. Күрүө-хаһаа эмиэ саҥардылынна. Манна тоҕуһуонтан тахса Мэҥэдьэк боруода сылгытын туталлар. Тэрилтэ үлэһиттэрэ услуобуйа тупсан, үөрүүлэрэ үгүс. Хачыллыа пуруота үчүгэй бу. Кур эбиэспит баар, оппут баар. Главное ол бу миэхэ ылгаата дьоҥҥо. Оккутугар техникаҕа тиҥҥитин? Техникабыт иин барыта бар. Быйыл аһаа быйыл барыта хаҥа техника буолла. Оттуур проблема буота халлааннара туран биэрдэҕинэ васату васаттыбыт. Бураан биэрэллэр песок. Бураан биэрэн спец таҥас хылынаайы биэрэ тураллар. Үчүгэй. Саха ынаҕа тэрилтэ тэриллибитэ быйыл бэһис эрэ сыла. Бу кылгас кэм иһигэр хас да хотон, сайылык, сылгы баазалара тутулуннулар. Хас эмэ сүүһүнэн километр сир күрүөлэннэ. Онон тэрилтэ салалтата үлэтин үтүө суобастаахтык толороро дьэҥкэтик көстөр. Үпкэ-харчыга этэргэ дылы кырыымчык диэн буолбатах, өптөөх хаччыбытын үппүтүн көрөннөр туманнык тутуулар бараллар, хайдыы барар. Уонна бу отделение былаан быһыытынан 600-700 төбө тиэрдиэхтээхпит сылгыны. Онон бу отделение инники түөрөттө эрбэҕи мин халайааччы быһыытынан эрэнэ кэтэһэбин. Маалыкай сылгыһыттара үлэлиир условиялара тупсан, үөрүүлэрэ үгүс. Саҥа баазаларга дьиэтиттэн саҕалаан баанньыгар тиийэ тутулунна. Маны ааһан үлэни чэпчэтэн тэрилтэ сылгыһыттары бураанынан хааччыйбыт. Испиэс таҥас эмиэ көрүллэр. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Саха телевидениета, Ньурба. Кылгас тохтобул кэннэ биэрибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Күнтэн күн биэри түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Өймөкөөн улууһугар баар Лабыҥкыр күөл дойду үрдүнэн саамай кистэлэҥнээх сир аатын ылар иһин киирсэр. Тустаах ааты Моя планета телеканал «Тайна на карте» диэн биэриитин көрөөччүлэрэ баһараллар. Куоластааһын ВКонтакте куйаар ситимигэр ахсынньы тохсус күнүгэр диэри ыытыллар. Көрөөччүлэр Кыайыылааҕы Чудскай күөл, Азаскай хаспах, Бабырган хайа, Чебаркуль күөл уонна датын дойду дьикти сирдэрин иккэрдиларыгар баһаарыахтара. Ахсынньы ый үүнэн булчуттар баай байанайтан бэриһиннэрбиттэрин туттаран эбии дохуот аахсаллар. Күндү түүлээҕи тутар бөдөҥ тэрилтэҕэ сүнньүнэн киис тириитин ылаллар. Онно биир идэлээҕим Екатерина Мосова сырытта. Ньурба улууһун сорсуннаах булчута Виктор Кононов быйыл даҕаны сииккэ сиэлбэтэ, киэҥ сири таах эргийбэтэ. Тобугар диэри тоҥуу хаары кэһэ сылдьан ииппит хапкааннарыгар саарба кыыллар иҥнибиттэр. Сэтинньи ый саҕата түөрдүн түөрт киис тириитин туттарбыта. Бүгүн Байанай куду аспытыттан уон үһү эбии аҕалбыт. Кини бөһүөлэктэн 300 километр ыраах Накыын үрэҕи кыйа бултуур. Такиис быйыл биһиэхэ тэһин иһин баар диэбит курдук айаннаата. Хопкуос саҕана каадырабай булчут этэ мантан бу хопкуос ыһыллыбытын кэннэ договорник бу манна аҕабылка. Уолаттардаахпын онно кыттыгастардаахпын. Билигин хааҕыран баран Бураанынан оҕотоҕун барбаппын. Кырдьаҕас булчут аҕалбытын хап-сабар эргитэ сылдьан көрдүлэр, ханан да быһаҕынан хайа соппокко кичэйэн ыраас гына сүлбүт диэн хайҕаатылар. Итинтэн сиэттэрэн биир тириини 6000-ҕа ыллылар. Онтон улахан уонна килбэчийэн көстөр кырамахтаах тирии сыанатын быйыл үрдэтэн 20 000-ҕа таһаарбыттар. Сыана выплаты приказынан барар. Ол приказка была нормалардаах 1.1, 1.2, 1.3 дефект буллаах ынаты кыра оҕус был. То максимум 1,5 тыһыынча булар. А так кииспит сыаната ортото буллаана 6,5 тыһыынча тонну курдук. Тобу, например, буола вообще туохтан дефега суох. Тирии. Күндү түүлээҕи тутар тэрилтэ 5000 киис тириитин мунньуоҕа. Күн бүгүн 713-ү ылла. Булчуттар ону таһынан чөрөс кулгаахтаах тииҥнэри охторон харчылаһаллар. Кырыа кыһын ойбонтон быгыалыыр ордьойбут тиистээх андаатар кыыл даҕаны кыра дохуоту тэбииһим. Онтон саһыл тириитин кэлин улахан эргиэҥҥэ сэҥээрэн эрэллэринэн 2,5 тыһыынчаҕа туталлар. Бэйэбит сирдэрбитигэр 29 участоктаахпыт 18 райоҥҥа. Онтубутугар бэйэбит 290 булчуттаахпыт, договорниктар бааллар. Ол үрдүнэн уонна атын сиргэ атын да сиргэ бултуур дьоннор кэлэн туттараллар. Ордук ото өрүс уҥуордар Усть Майа буолар, Киспит саамай кэлэрэ, Ньурба буолар, Өлүөхүмэ буолар. Аар тайҕаны кэрийэн, таас хайаны быыһынан сылдьар булчуттары күндү түүлээҕи тутар тэрилтэ өйүүр. Саамай ыраах сиртэн аҕалбыт, кимнээҕэр да элбэҕи уонна үчүгэй тириини туттарбыт дьону бэлиэтиэҕим, кыыл табаны, ону тэҥэ адаар муостаах тайаҕы бултуурга көҥүллүүр суруктары аныаҕа. Былырыын тайах лицензията подароктаммытым онон. Үчүгэй бу. Быйыл да биэрэллэрин да диэмин эрэнэ айдьабыт. Бу сезон бүтэрэ буолла чугаһаата. Ахсынньыннан бүтэр. Тайах кэннэ кииспит буолла олунньуннан бүтэр. Аны биирдэ ките баран кэлэрбит буолла. Булчут дьоҥҥо барда барыылаах баай байанай мүчүк гыннын быспакка маанылаатын, ону тириини тутар, таҥастыыр тэрилтэҕэ муус устар ыйга диэри ылыахтара. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Бүлүү улууһун Лөкөчөөн нэһилиэгэр социальнай контракт саҕаланыаҕыттан барыта 30-тан тахса киһи дьарыктаах буолла. Ол иһигэр нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу киирэр итиэннэ ордук элбэх кэтэх хаһаайыстыбаларын сайыннарыыга олохтоохтор үлэ былаанын көмүскүүллэр. Сиһилии Бүлүүттэн биир дэлээхтэрин ыыппыт материалларын көрүн. Анатолий Максимов сааһын тухары аар тайҕаны тэлэн бултуур түүлээҕи сонордоһор, онуоха хара тыа иччитэ баай байанай сорсуннаах булчуту илии тутуурдаан, өттүк харалаан ыытар. Ол курдук күндү түүлээҕи кадровай булчут сылга иккитэ туттарар. Урут атынан эрэ сылдьар этим. Бу кэлин бураан ылыммытым, онтуом эргэрдэ той. Онно манна хатыылатын иһин бу кэлин ол ыксааммын ол соцконтрагынан бу быйыл аас тиийсэммин документ хаҥыаммын бу бураан ылынным атах тардыстарга дьэ онон дьэ үөрэ көтөҕө турабын Иргин оккун бартын кэрийэн көрө сылдьарга дьэ түргэн талҕан үчүгэй киис урукку кэмнэрдээҕи аҕыйаата киһи улахан эриһэн бултаһар ордук дьиэ таһыгар баар буолаллар арыттаах улахан тайҕаҕа тэйиччи тайҕаҕа киис аҕыйах. Ити курдук Анатолий Максимовы тэҥэ быйыл Лөкөчөөн үс олохтооҕо социальнай контракт көмөтүнэн бэйэ дьыалатын тэриннэ. Бу сырыыга олохтоохтор тыа хаһаайыстыбатын таллылар. Быйыл икки киһи тыа хаһаайыстыбатын хайысхатынан ылбыттара. Уонна Леонтьев Александр Афанасьевич бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн кинилэр оҕуруот аһын үүннэрээһинигэр бу улахан оборудование ылбыттара. хортуоска хомуйуутугар. Кинилэр буоллаҕына бу сыл аайы хортуоска үүннэрэллэр. Быйыл кинилэр үүнүүлэрин 10 тоннан ыллылар. Бу дьоннорбут ылбыт хайысхаларынан бары үлэлээннэр эбии дохуот оҥостон олороллор. Инникитин даҕаны бу соцконтракка кыттар баҕалаах дьоннорбут элбэхтэр. Ону биһиги дьаһалта өттүттэн күүс-көмө буоламмыт сүбэ-ама биэрэммит кинилэр баҕарбыт хайысхаларынан ылалларыгар биһиги эмиэ көмөлөһөбүт. Лөкөчөөҥҥө соцконтракт саҕаланыаҕыттан барыта туттан тахса киһи дьарыктаах буолла. Ол иһигэр иистэнии, массыына өрөмүөнэ, килиэп астааһына курдук нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу киирэр итиэннэ ордук элбэх кэтэх хаһаайыстыбаларын сайыннарыыга олохтоохтор үлэ былаанын көмүскүүллэр. Эһиилтэн эһиил холобур үчүгэй буолан истэҕинэ хаһаайыстыба тэриммит киһи диэн толкуй баар. Именно бу унаҕанан. Ону таһынан биһи ыһыл бииттэбит. Холобур, атыырдаахпыт уонна биэлэр бааллар. Уонна эбии сүөһү ылар былааннаахпыт. Атылаһан, холобур, атын иһиттэн, хантан эбит ат иһиттэн хаан уларыта таарыйа. Уонна манна биир тарбыйахпытын улаатыннаран оҕус гыныахпыт. Хотоммутун кэҥэттиэхпит диэн баар ити былааммытыгар. Ити соцконтракка материал ылбыппыт. Изоспан, изовер, полистирол, Уонна уотун күөһүн өттүтүгэр холобур прожектор кабель. Нэһилиэнньэ ортотугар социальнай контракт улахан биһирэбили ылар. Ол курдук олох алын кээмэйигэр тиийбэт дохуоттаах дьиэ кэргэн, элбэх оҕолоох ыал итиэннэ үлэтэ суох дьон судаарыстыбаттан көрүллэр көмөнү сыллата туһана олороллор. Онтон эбэн эттэххэ, быйыл Бүлүү улууһугар соцконтракт алта хайысхатыгар барыта 26 мөлүйүөн 300 тыһыынча үп көрүллэн, бүһүн киһи көмөнү ылла. Александра Хабытчарова, Саха сирэ, күнтэн күн. Республикатааҕы туризмы сайыннарыы ааҕынствотыгар саҥа дьыллааҕы каникулларга сынньалаҥҥа харчыны хайдах кэмчилиэххэ сөбүн эттилэр. Ол курдук, бастатан туран эрдэттэн олорор сири булунуу, бөлөҕүнэн айаны, пакетнай турдары уонна аахсыйалары сүбэлииллэр. Маныаха дойду иһигэр сынньалаҥ кутталы үөскэтиэ суоҕа диэн этэллэр, манна доллар үрдээһинэ эмиэ дьайар. Саҥа дьыл сүпсүргэнэ саҕаланан эрэр, ону тэҥэ бэйэҕитин, тулалыыр дьону кутталлаах быһыыттан харыстыыр туһунан умнар сатаммат. Билигин маҕаһыыннарга, лааппыларга араас пиротехниканы атыылыыллар. Эстэр, ытар тэриллэри туһаныах иннинэ маннык сэп-сэбиргэл хайдах туһаныллыахтааҕын ааҕар булгуччулааҕын экспертэр санаталлар. Маны таһынан, эстэр дэлби тэбэр тэриллэри балконтан, дьиэ кырыыһатыттан ытыы булгуччу бобуллар. Даҕатан эттэххэ, сыыһа туттуу-хаптыы доруобуйаҕа эрэ буолбакка, административнай эппиэтинэскэ тиэрдиэн сөп. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хорообут бөһүөлэгэр Муус оһуора диэн ааттаммыт күөн күрэс эдэр дьону көҕүлээбитэ төрдүс сыла. Быйылгы көрүү күрэххэ ыаллыы сытар Герой Попов аатынан сопхуос нэһилиэктэрин кытыннаран, Баатара, Дьанхаады уонна Хорообут нэһилиэктэриттэн иккилии киһилээх хамаанда муһунна. Бастакы күн Хорообут нэһилиэгин олохтооҕо норуот маастара Федор Скрябин кыттааччыларга маастар-кылаас ыытта. Аан бастакытын муус оҥоһукка холонор эр дьон икки күн устата билбит-көрбүт сатабылын, үөрүйэҕин туһанан саҥа дьыллааҕы оҥоһуктары айан чочуйан таһаарда. Түмүккэ кыайыылаахтар баһаарыллан, кыттыбыт хамаандалар бары илии тутуурдаах, өттүк харалаах тарҕастылар. Муус оҥоһукка саҥа бастакыбытын кыттабыт. Маастар-класс көрдүүр хайдах киһи инструмент главное дуо быһаарар эбит. Уонна Тэрээһинэ оһоҕой? Тэрээһинэ үчүгэй. Сыл аайы маннык көһө дьон дэриэбинэлэринэн хомуһунан көһө дьон буолара буолла бэрт буолуо этэ. Биһиги төһө кыах баарынан кытынныбыт. Отон куһаҕана буолтар. Собо анаабытыгар собо барахсан диye муус оҥоһугу оҥордубут онуттан бастыырбыт буолуо бука эрийдэх. Республикаҕа ааһан эрэр нэдиэлэ түмүгэ субу курдук биһиги ханаалбытыгар тахсар сонуннары нэдиэлэ устата көтүппэккэ көрүн, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.